سردين بغدادي، المقابلة التحضيرية مع أرمينيا كيفاش تشوف هذه المقابلة؟ هل الفريق قوي، فريق ضعيف، تحضير كيفاش؟ والله شوف il y a plus de faibles nations. أرمينيا عندهم أندية لاباس بها باش الجمهور يعرف لو اف سي إيريفان إبتيويك دو إيريفان، وهذا الفريق بدا في لا كاليفيكاسيون. Il avait commencé timidement. Il est allé gagner في مالت 1-0 وخسر المقابلات مع إيطاليا وخسر مع بلغاريا، ولكن في لا فاس روتور شوفوا لا سوربريز. Il est allé gagner في لا تشيكي، ربح مع بلغاريا 2-1 وين كان لو جوار لو مينور دو جو يلعب في سبارتاك دو موسكو. Il a fait un match sensationnel. وزادو ils ont tenu en échec l'Italie. وداروا un très bon match مع الدنمارك. Récemment في لو ماتش اللي لعبنا، لو ماتش que nous avons livré contre la Slovénie. نو بصح التحضير تاع الفريق الوطني سردين. اسكو عندنا لا بلجيك لا كوري ولا روسيا، اسكو الارميني تقترب، يعني اللعب تاعها يقترب؟ شوف الارميني سي ان بارتنير كي سي ريسبكت. عبد الرؤوف هضر et le coach il avait parlé. Maintenant vous parlez de petite sélection. Moi je pense que c'est un excellent choix. C'est un excellent choix. Vu les 3 derniers mois, moi je suis en train de suivre les résultats de l'Arménie. حنا نضحكوا على الارميني بزاف. الشعب اللي يتساءل يقول لك من هو الارميني؟ يقول لك الارميني سي une jeune nation qui a été créée juste après la dissolution de l'URSS en 1992. Bon adversaire pour le Ferrari. C'est un très bon adversaire. Il renferme d'excellents joueurs qui jouent actuellement dans le championnat de Russie ou qui jouent dans le championnat d'Ukraine. Entre parenthèses, le championnat d'Ukraine راهي حبسه pendant 2 mois. النزاعات على الجو السياسي اللي نعرفوه لتما. ولو ديرني ماتش il prouve, il atteste. Le dernier match de la qualification داروا 2-2 مع إيطاليا في إيطاليا. إيطاليا n'est plus à présenter. وخسروا لو ماتش دو بريباراسيون لو جور اللي لعبنا مع لا سلوفيني، خسروا مع لا روسي، الفريق اللي راهو ينتمي للمجموعة تاع الجزائر في المونديال. Ils n'avaient pas à rougir du tout. Ils ont fait même un jeu égal. البارا خرجت 2 خطرات ولا 3 خطرات. هذا ما كان. François, est-ce que ça se rapproche un petit peu par rapport aux adversaires qui vont jouer contre l'Algérie au mondial? L'Arménie, la Slovénie, est-ce que c'est le même jeu, c'est le même... Non, enfin, vous savez, moi, je dis toujours une chose, c'est l'opportunité que l'on a. C'est vrai que l'idéal, on part en voulant essayer qu'il y ait une ressemblance entre la Belgique et tout. Non, enfin, moi, je pense que c'est de prendre les matchs comme dans la présentation, dans l'organisation. C'est tout. Si on ne peut pas les prendre, non, je ne vois pas dans un sens. Moi, je ne suis pas tellement... Tu penses que c'est une bonne résistance, un bon adversaire pour préparer... Manu disait justement qu'ils ont fait une excellente Coupe du Monde quand ils ont joué des matchs amicaux contre des équipes, je veux dire, d'un calibre moindre. C'est toujours la même chose. Est-ce que l'on recherche sur une forme d'efficacité? Moi aussi, pareil, quand j'étais en préparation avec les clubs français, que ce soit l'Olympique de Marseille ou Strasbourg, on jouait face aux équipes locales. Et on avait les plus grandes difficultés à pouvoir les vaincre. Pourquoi? Quand on voit la Corée du Sud, par exemple, on ne connaît pas ce football. Ouais. Alors, ça aurait été bien que l'Algérie programme un match avec une nation qui se rapproche un petit peu. Bien sûr, mais c'est à double tranchant. Soit vous gagnez, soit vous perdez. Si vous prenez une rouste contre une équipe, comme on l'évoquait, c'est ça. Le mental des joueurs vont être là, la presse va s'y mettre et on va partir dans une forme négative. Voilà, c'est... Manu? Il a raison quand il dit qu'il n'y a pas de petites nations. Toutes les nations maintenant sont difficiles. C'est le jeu que tu vas proposer qui va rendre facile le match. Et aussi, c'est de pouvoir s'adapter parce que maintenant, on a la chance de pouvoir avoir la vidéo, de faire des montages. Et je crois que si on perd du temps à vouloir s'adapter au jeu de l'adversaire, on perd du temps à travailler son propre jeu. Donc est-ce qu'il vaut mieux travailler en fonction de l'adversaire ou en fonction des qualités que l'Algérie a? Voilà. Donc il vaut mieux
travailler avec les qualités de l'Algérie. Après, bien sûr, montrer peut-être les faiblesses, les qualités, le jeu que propose l'adversaire, mais ça sera des matchs amicaux compliqués, difficiles pour l'Algérie. Mais qu'elle travaille dans le sens où Ali Lozic veut les amener pour arriver et pour passer ce tour. رأيك زرابي رؤوف؟ انا شاطر الشيخ ناصر الى ريزون دوكا هادي الارميني ستي ناسيون كي جو بيان فوت مادام شدوا الطاليان صافي يدير عندهم دي بون جوار هكذا. حاجه واحده اخرى اخي ما شاطرتكش معها اخي هذه تاع باغ اكزومبل نجيو نلعبوا مع لا كوري لازم تلعب مع الجابون، تجي تلعب مع لا سويس لازم تلعب مع فرنسا. شفنا انديه راهم دايرين هكذا انديه بروغرام. اخي لازم انت تكون تبريباري ستيل دو جو ديالك كيفاش راك تلعب كونتر هاد لي ناسيون. دوك انت يرحم بابك تجي تشوف لا بلجيك قال كيفاش نلعبوا كاع ادروات نشدوا كاع ديرين ازار ريزيستونس تقول نسي مقابله نلعب مقابله باش نشوف الامكانيات تاعي. كيما قال الشيخ الا بارلي سو لي فيديو تقدر ما نلعبش انا مع لا بلجيك لي ديرني ماتش د لا بلجيك جو في لا فيديو هكذايا هاي لي بوينت فور بوينت فيبليس هكذايا فيك لا فيديو بلا ما نلعب مع اون ايكيب جو بو روغاردي هذيك لا ناسيون كيفاش تلعب وتقدر دير الخطه ديالك كيفاش راك تلعب كونتر لا بلجيك. انا جو بونس لارميني سي اون بون ناسيون il faut pas oublier كيما قلنا من قبل il faut pas précipiter لازم تلعب avec une grande nation باش تقول راني واه شوي بري بور لا كوب دي موند avec ces nations تانيك سي ما نقولوش حنا راح نربحوا الارميني مادام يزون في 2-2 كونتر ليطالي مادام يزون في دي بون ريزولتا صافي يدير عندهم دي بون جوار. جيسبر احنا ان شاء الله برك لازم نخموا في الفريق الوطني يكون محضر اي سيرتو لي جوار الجيريين يكونوا كومبيتيتيف. هذا هو العائق الواحد. انا جو بونس با باش تلعب كونتر اون ايكيب جابون ولا كونتر لاشين باش نعودوا زعما كيما نقولوا منافس كيما لا كوري ولا تلعب كونتر لوكران باش كيما هذه سي اخي انا نشوفها. تظن ان الرئيس الفيدرالي راهو كي بروبوزا البرتغال علي لوزيتش ما حبش يعني تو بونس شكون اللي راهو عنده حق شكون اللي غلط؟ انا ما نجي لا مع اكس مع ايكغيك انا نجي انا او نقول شيء لك ما اسمح لا انا نقول لك يا اخي ما نجي لا مع رئيس فيدرالي تقني رئيس فيدرالي بروبوزا من نجي اسكو ليك انت سي اون بون شوز كون جبنا البرتغال ولا لا؟ انا سي جيتي اونترينور سي با اون بون شوز. انا يا خو جيم ترافاي زعما ليكيب ديالي جو لو مي لا كونفيونس سي امبورطون بويسكي لا سي سا ايتي ان اون باش نلعبوا ولا كذا قال معليش نلعب البرتغال نجيب البرازيل مي ان موا تجيب انت البرتغال ولا تجيب اون كروند ناسيون بعد الشر تحكم اني شاك كذا سي الفوتبول تو بير 3-0 تو بير 2-0 بور لي جوار نجي داخل كونتر لا بلجيك كوم سا جو بريفير يا خويا كونتر لارميني جو غان كونتر لا سلوفيني جيسبر ان شاء الله اون فا غاني كونتر لارميني au moins inchallah quand on va le mondial inchallah on va au bloc. Manuel, on ne peut pas ne pas te poser cette question. Tu es là en Algérie sur la chaîne Qanat El Bilad. Est-ce que Manuel Amoros, ça l'intéresse le football algérien et un jour on le retrouve en tant qu'entraîneur dans la sélection ou dans un club de football de première division? Bah, je le souhaite parce que le football algérien il représente beaucoup parce que c'est un football, il y a beaucoup de joueurs, il y a beaucoup à faire. Si on prend un DTN de qualité qui puisse organiser des compétitions de jeunes et qui puisse aller dans des compétitions importantes, championnat du monde, championnat d'Afrique, la CAN pour les jeunes, tout ça, parce qu'il y a vraiment une identité du football technique, les faire travailler bien sûr physiquement parce que ça malheureusement ils ne compensent pas assez, mais il y a des valeurs sûres, il y a des valeurs qui peuvent donner envie. Et bien sûr que ça me plairait beaucoup de venir entraîner ici. Oui. Bientôt, il faut attendre Amoros. Hein. Merci. François, toi, tu connais le football algérien. Il est déjà, lui. Oui, lui, il est déjà. Il a gagné des titres aussi hein, avec le La mondial. nationalité algérienne. Oui. François. Moi, c'est un pays qui me plaît. C'est un beau pays. C'est un beau pays. C'est un pays qui me plaît. J'ai eu la chance d'entraîner des grands clubs comme le CSC de Constantine d'abord et puis le Mouloudia, les deux grandes galeries de l'Algérie. Voilà, je me sens bien. Je souhaiterais continuer dans ce pays-là. Israël, de voir Amoros, quel club tu peux le voir ici en Algérie? Manu, il n'est plus à présenter quand même. Vous savez que c'est un garçon quand même qui a progressé. C'est un garçon quand même qui avait fait sa formation de base, comme tout à l'heure on parlait, dans un petit club de la banlieue nimoise plutôt. Le Galia Sport de Lunel. Le club de Lunel. Le club de Lunel, oui. Et de là, il est parti quand même faire les beaux jours de Monaco.
en principauté. D'ailleurs, avec Monaco, quand même, il avait remporté des titres et tout. Vous savez que c'est le football, le sport et le sport en général, le football en particulier, il n'y a pas de frontières, il n'y a pas de couleurs. Moi, je le vois très bien. Je le vois très bien dans une DTN au niveau de la fédération. Merci. سي ان بون شوز. ربي كي راك تشوف الحظوظ تاع الفريق الوطني انت كلاعب قديم عندك خبره ولا كمناصر كمناصر وكلاعب وكل شيء. يا خويا انا كجزائري راني نشوف الحظوظ كما كنت نهضر مقبل مع الشيخ، حظوظ متساويه بين كل لي ناسيون، ونتمناو ان شاء الله كما نقولوا الفريق الجزائري يجوز للدوزيام تور. سي با ان فيراج دو الاخر مي بور رحنا ل 2010 on était premier tour, pourquoi pas Inch'Allah هذه 2014 avec les bons joueurs qu'il y a on passe au deuxième tour باش نفرحوا كاع الشعب الجزائري. واللاعبين اللي ينجموا يسامبوز كوم دي تيتولار. Déjà quand tu arrives dans une équipe nationale, il y a pas, c'est vrai, l'entraîneur il a une idée titulaire remplaçant, mais il faut pas oublier que tu vas représenter le pays. Il y a l'Algérie, tu es parmi les 23 joueurs qui représentent l'Algérie. Je te dis, plus les immigrés, tu es parmi les 23. Déjà, c'est une fierté pour toi, pour ta famille, pour tout le monde. Après, le choix, c'est l'entraîneur. Hein. Si tu es bon, il ne te fait pas. Moi, je n'ai jamais vu un entraîneur, il voulait perdre. Jamais j'étais un moudrab, gars, il dit que moi, je suis un entraîneur, je voulais perdre. Jamais. Ça veut dire l'entraîneur. L'idée diallo, chaque match, il voulait gagner. نتمنى ان شاء الله الي لوزيتش ان شاء الله يديرنا ان شاء الله اللاعبين اللي يكونوا مستعدين باش ان شاء الله نجوزوا للدوزيام تور لهذا الشعب الجزائري ومتعطش لهذا الدوزيام تور ان شاء الله. عندنا الموضوع الرابع هو الموضوع المحلي، اللاعبين المحليين. هذا يكون يعني مشكل في القائمه. نشوف الفيتيار ونرجع. ما زالت قائمة اللاعبين الجزائريين المعنيين بمونديال البرازيل تثير الكثير من الجدل في الأوساط الكروية، لا سيما في ظل تألق العديد من الأسماء في الآونة الأخيرة على مستوى البطولات الأوروبية الكبرى، ولكن اللغز في القضية يبقى متعلقا بحظوظ العناصر المحلية في التواجد ضمن قائمة الناخب الوطني وحيد حليلوزيتش، ويتساءل الجميع عن محل إعراب اللاعب المحلي في قاموس البوسني. بسم الله الرحمن الرحيم. كما يقولك صح قربت نهاية الموسم، خاصة مع تربص الفريق الوطني. دونك ان شاء الله اللاعب المحلي راه يقوم بالواجب تاعو ان شاء الله في البطولة الوطنية. صح كاين هناك لاعبين دوليين اللي راهم ثاني واجدين 100%. ان شاء الله حنا الانسان ما يستخسرش روحه ويخدم في الكلاب تاعو باش يكون واجد ان شاء الله للتربص النهائي قبل ما نروحوا للمونديال ان شاء الله. واللاعب اللي عنده احقيه باش يكون في الفريق الوطني سيدو مع المدرب هذا اللي يوضع فيه الثقه، خاصه كاين لاعبين اللي راهم يلعبوا كاساسيين في المنتخب الوطني. بالك هذه راح تخلي اللاعب المحلي ياخذ معنويات باش يكون في التربص في المستوى ويروح للمونديال ان شاء الله. راكم تشوفوا باللي الناخب الوطني مد الفرصه الكامله للاعب المحلي؟ بيان سور دوك راني نديروا في تربصات محليه اللي راح تخلينا باش نكونوا باش يشوفنا ويعيننا في المستوى تاعنا الفني والبدني. دوك ان شاء الله حنا اللاعب المحلي ما يحقرش روحه ويخدم 100%. من عنده لوكازيون تانك باش يروح المونديال، خاصة دوكا لا بروف كاين دو جوار اللي راهم كانوا لاعب ثلاث لاعبين اللي كانوا محليين ولاو دوك دول محترفين واللي لعبهم كانوا يلعبوا في البطولة الوطنية هم يلعبوا كاساسيين. كاين تانك جابو، كاين سليماني سوداني، كاين خوالد، كاين انا اللي راني نلعب ثاني. ما يحدث في هذه الفترة مشابه لحالة الترقب التي عاشها الجميع قبل إعلان المدرب رابح سعدان عن قائمة اللاعبين في مونديال جنوب إفريقيا، والتي أثارت حينها موجة انتقادات كبيرة بسبب استبعاده للاعبين شاركوا في كل التصفيات وتعويضهم بلاعبين اختاروا المنتخب بعدها، وهو ما قد يتكرر مع حليلوزيتش أيضا. الحمد لله انا نقول لك راني نخدم سيريو اي جوار في الجيري ولا في الاوروب ولا يتمنى يكون في القائمه النهائيه تاع كاس العالم. الحمد لله واحد راني نخدم مع ليكيب تاعي وكما نقول لك راني نزيد في الخدمه ونخدم سيريو، وان شاء الله الا كنت في القائمه اللهم بارك، والا ما كنتش ان شاء الله نتمنى كل الخير للمنتخب الوطني ان شاء الله. ويشير الكثير من الفنيين أن الناخب الوطني منح اللاعب المحلي مكانة أكبر في المنتخب الأول بدليل اعتماده على عدة أسماء مثل إسلام سليماني الذي أصبح فيما بعد أحد هدافي الخضر قبل احترافه في سبورتينغ لشبونة البرتغالي،
وكذا محمد لامين زماموش الذي لعب اللقاء الفاصل أمام بوركينا فاسو رفقة زميله خوالد، بالإضافة إلى أسماء أخرى مثل حشود، ريال والحارسين دوخا وسيدريك، وهي كلها معطيات تؤكد أن تحديد قائمة 23 لاعبا ستكون بمثابة مفترق طرق جديد لحل لوزيتش قبل أشهر من مونديال البرازيل. والله واش نقول لك، انا نظن بالحوايج هذو ما نقدرش ندخل نقول لك الحوض كما يقول لك المدرب تاع الفريق الوطني هو على باله، هو ادرى كما يقول لك بشؤون تاع الفريق الوطني. نظن باللي انا نتمناو ان شاء الله فيها خير، نتمناو كامل نخلي الجوار كامل ما المحليين ولا مع باليش، وحاجه واحده اخرى نظن باللي المدرب هو. وفي ظل المؤشرات الراهنه يتساءل الجمهور الكروي في الجزائر عن الطريقه التي سينتهجها حالي لوزيتش، وهل سيسير على نهج سلفه رابح سعدان ام انه سيكون عند وعده، حيث كان قد اكد سابقا انه لا فرق بين اللاعبين والحكم بينهم سيكون الميدان. زرابي لو بلي جون، زرابي رؤوف، اللاعبين المحليين 10 لاعبين منهم 4 حراس. بدون شك حتكون وين ينزع اللاعبين حتكون في القائمه هذه تاع المحليين. يا اخي دوكا ما نقدروش ناخذوا دركا يا محليين يا دي بروفيسيونيل. علاش كنا نهضروا من قبل يلغاست ماتنو قبل لا فان تشامبيون واحد الام واي دمي، هذا فوتبال، هذه لي بليسير، هذه ما تقدرش تعرف، تقدر بالك ال10 محليين يروحوا في 10، اذا عندك لي بليسي اللي كي يجوا على ليترونجي كاع يتبليساو وتروح بلا اون ايكيب. صافي دير حنايا دوكا لو شوا سي ان لونترينور، الحاجه اللي نطلبوها يكونوا لي جوار كومبيتيتيف، تدي محلي ولا تدي ان جوار. ديجا حنا هذه تاع محلي هذه نسمعها بزاف، غير حنا عندنا هذه محلي سي دي جوار بروفيسيونيل. Ici, championnat professionnel en Algérie et en Europe, c'est un championnat professionnel. On va prendre les meilleurs pros. ما نقدر نقول لك انا محلي، هنا محلي. كان صرح لوزيتش باللي اللياقه البدنيه ناقصه في اللاعبين المحليين يا اخي هذا مدرب يتكلم. اللياقه البدنيه ناقصه، اليوم يهضر على البطوله المحليه، اللياقه البدنيه ناقصه. اللاعب سليماني وسوداني هما اللي داروا غروند ديفيرونس بور كاليفي ليكيب دالجيري. سليماني وين كان يلعب في شباب بالوزداد، هو اللي كان مهدف في التصفيات وكاع. صافي دير الانسان ما ندخلوش حنا في العمقات، حنا نعطوا له الشواص المدرب، حنا نجوا لهنايا باش نهضروا على لو بيان دو ليكيب دالجيري، سي با بور كاسي ليكيب دالجيري. حنا نتمناو ان شاء الله il prend les meilleurs joueurs اللي يكونوا ابت باش يشرفوا كاع الجزائريين ان شاء الله. ولا ما كانش يعني الاصابات، ما كانش هل تشوف انت في ال10 اللاعبين هذو وين ينحي لاعبين اللي يلعبوا في اوروبا ولا ينحي من المحليين؟ اللاعبين في اوروبا اذا يكون جوار اون كومبيتيتيف راح يخليه، ماشي احنا رانا نضعفوا في البطوله الجزائريه. كان عندنا الحظ، لعبت في البطوله الجزائريه ولعبت في البطوله في الاحتراف. لو مود دو ترافاي سي با باراي. شيخنا كنا نهضروا من قبل على لي كلوب كي جزنا وكذا، سي لو ريتم بلو إلفي. ديجا عندك لي زانستالاسيون وين تونطريني، صافي دير لو جوار إلي اب تو بونس كو فوتبول. ما كانش ماشي رانا حنا كيما نقولوا نحقروا في بلادنا ولا كذا، الحمد لله عندنا دي زانستالاسيون، مي لو جور دوجوردي ils sont pas comme les clubs les vrais pros بارابور لي تيران، بارابور كيفاش تخلص اللاعب. شغل كيما نقولوا في البطوله كي تعود تلعب بروفيسيونال تاع جوي، ما تقولوش الفان دو موا اسكو اون ايتي بيي ولا لا، على بالك فان دو موا تو برون طون سالير. هادو سي دي ديتاي ساجو بور ان بروفيسيونيل. دوكا هي لو شوي يقعد الالي لوزيست اللي يكونوا بري هما اللي يكونوا ان شاء الله في المونديال. سردين ما شفنا في 2010 المحليين هما اللي خلصوا لا نوت والله مع سعدان. والله شوف في تلاعبات كبار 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 كي تلحق كونسيرنون لا ليست ديفينيتيف كي بارتو مونديال. وهضرنا في بداية الحصة au début nous avons parlé du conflit. Alors قلنا نتمناو ان شاء الله nous souhaitons que le conflit restera dans le contexte sportif ما يخرجش extra sportif. C'est un choix du coach, certes. C'est un choix du coach. Le coach il est là. Les meilleurs joueurs يلعبوا. اللي عندهم le temps de jeu في رجليهم يلعبوا. D'ici là ان شاء الله نتمنى ما يكونوش دي بليسور. مي شفنا هاليودزيتش عن ان باسي ريسون وين كان متناقض مع نفسه، وين il avait déclaré maintes reprises قال لهم اللي ما يلعبش في فريق ما نلعبوش. لا لوجيك
لا لوجيك الحارس المرمى مبولحي ما كانش يلعب في فريق، هو كان سبب الهزيمه ولا ماسكاراد لور دو لا كان كي سيديروا ليه في اون افريك دو سود. ومن بعد راح اجاكسيو دايور اون 3 ماتش لافي اونكيسي 13 بوت. اليوم انا نشوفوا لو منور دو جو دو ليكيب شار دي كورس ا سافوار باستيا سي بودبوز وين بعدوه من الفريق ونشوفوا عنده لو طون دو جو. حنا نقولوا اليوم نتمناو كمحبين لفريق كرة القدم وكجزائري نتمناو ان شاء الله تكون عنده ضمير وليديهم يستهلوا. ونزيد نشاطر عبد الرؤوف وين نقول ما كاش هذا فريق محلي. واش من المحلي على بالك فو سافي كو اسكو فو زيت او كورون خاوتنا راهم هنايا باش نفهموهم ونقولوا لهم المشاهد الكريم نقولوا له باللي لو جوار الجيريان في الليغ 1 وحتى في الليغ 2 والله غير يخلص خير من سيرتان جوار اللي يلعبوا اللي يمارسوا في البطوله الفرنسيه في الدرجه الاولى والدرجه الثانيه. دونك ورا المحترف ورا. قول لي محترف هاوي نقول لك نعم. قول لي يا سيرتان كلوب كي سون فيكتيم دو لا بوليتيك سبورتيف دو لور كومين نقول لك نعم. قول لي يدخلوا للستاد الصباح يبداو العقاقنا يلعبوا ومن بعد يجوا الشنابط يلعبوا ومن بعد يجوا تاع الكارتي يلعبوا ومن بعد تاع المعرفه يلعبوا ويبقى له ان بوتي كرينو. نقول لك نعم. اليوم نتمناو ان شاء الله المدرب تكون عنده ضمير وان شاء الله الضمير تاعو يدي لي جون كي ميريت. François, Oui. la qualité des Oui, joueurs, les joueurs locaux, c'est très important. Il y a des joueurs que vous connaissez comme Hachoud, Orfi, Qaraoui, Oui, il y en a c'est des quelques-uns, joueurs je de veux dire, il y en a qualité. quelques-uns. C'est vrai que le championnat, de toute façon, le championnat algérien n'est pas relevé. Donc, pratiquement, que ça a été M. Sadan, là maintenant Ali Ozik et tout, ils se sont toujours appuyés sur les nationaux. Le championnat, tant que le championnat national algérien ne sera pas relevé, il y aura toujours ce problème-là entre nationaux, binationaux, et tout, voilà. Et c'est vrai qu'il est certain que les meilleurs évoluent dans les plus grands clubs, au niveau de l'Europe, c'est tout. Voilà. Manuel Maros, on parle des joueurs locaux. Il y a une dizaine de joueurs, 4 gardiens, et je pense le reste c'est des milieux de terrain et un attaquant. On parle de les 23 qui doivent aller au mondial. Il y a une hésitation. On est presque sûr à 80% que c'est les locaux qui vont payer. Ben, il faut dire que est-ce qu'on peut faire une politique des locaux? Pour faire une politique des locaux, il faut quoi? Il faut mettre des structures en place, des structures, infrastructures, pour que le football, comme disait François, évolue. Si on reste dans l'état, jamais il évoluera. Il faudra que les joueurs s'expatrient, qui jouent en France, en Espagne, en Italie, pour que ces joueurs-là viennent en sélection. Mais si on met tout en place, donc là c'est un message que j'envoie un peu au président, parce que ici, en Algérie, c'est une pépite d'or. Il y a énormément de talents, des talents cachés, mais qui veulent exploser. Mais on ne fait rien pour pouvoir les aider. Donc si on mettait des choses en place, des éducateurs, des stades, des compétitions pour les jeunes, on pourrait après s'appuyer sur des locaux. Malheureusement, actuellement, il n'y a plus rien. On en parlait tout à l'heure, ils ne participent plus à des compétitions très importantes. C'est quand même grave pour le football algérien. Et on s'est fait éliminer par des nations qui c'est possèdent pas- un budget beaucoup, Oui, mais ce n'est pas un problème de te faire éliminer. beaucoup moins. C'est pas un problème de te faire éliminer. Tu peux passer à travers d'une compétition. Mais c'est les structures que tu peux mettre en place pour que le football algérien puisse évoluer. Là, on a l'impression que le football stagne. Et il n'arrive pas à se relever. C'est vrai ce qu'il dit, Manuel. Il n'y arrive pas. Donc Les infrastructures, c'est ça qu'il il faut que tous les clubs se réunissent. Nous, en France, on a la chance d'avoir des clubs de première et deuxième division professionnelle, mais on a imposé d'avoir un centre de formation. Donc il faudrait que la fédération ou la ligue qui gère le championnat impose à ces clubs de première division d'avoir des centres de formation. Après, c'est tout, on redescend après de catégorie et on essaye de prendre le football de base qui est le plus important. Quand on voit dans la rue tous les gamins qui jouent, qui s'amusent, pourquoi pas leur construire un petit terrain? Pourquoi pas les aider, leur donner des t-shirts, des maillots, des chaussures? Et ça va être fédérateur pour qu'on puisse aller plus loin et pour aider le football algérien pour sortir davantage de locaux.
C'est ça le plus important, je trouve. Si on parle الاحتراف نصر الدين كيفاش سي با لو سالير يسوفي با ان سالير دان جوار انا نشوفوا فيهم سي فري يتوشيو دي سالير بصح سي لي انفراستركتور سي التنظيم تاع الاحتراف كيفاش نونكادريو لي جوار لا فورماسيون انا شوي داكور معاك لو سالير بصح في حاجه واحده اخرى الاحتراف لازم له حوايج واحد اخرين. شوف يا اخي راني كنت محافظ اللقاءات الدرجه الاولى. J'étais commissaire au match pendant 3 ans, jusqu'à il y a une dizaine de jours. Il y a tout sauf le professionnalisme. Vous savez que, voilà. que vous rentrez dans des vestiaires, dans des clubs chocs. Là, bien sûr, dans des clubs, dans des derbys très importants, dans le cadre du championnat d'Algérie. L'arbitre, il rentre, le référé, il rentre. Je vous assure qu'il n'y a même pas de sanitaire d'une. Il n'y a même pas de l'eau chaude, 2. Et de 3, j'en passe. Alors la qualité de nos terrains, que ce soit le terrain synthétique, la quasi-totalité des terrains, que ce soit le terrain en gazon naturel, c'est une mascarade. Alors donc le professionnalisme, d'ailleurs quand vous prenez le cahier de charge, il n'est pas respecté du tout. Et là moi je profite, par la même occasion, je suis au plateau. Vous savez, c'est-à-dire le seul garant du professionnalisme, il faudrait qu'au niveau de la structure, je dis bien de la structure, de la haute structure, au niveau du ministère, il faudrait qu'ils vérifient leur argent là où ils partent. زرابي الاحتراف هنا في الجزائر اسكو راك تشوف انت باللي هضرنا على لي سالير بصح نرجعوا للاحتراف ماشي غير سي با كو دو لارجون لازم لي انفراستركتور لازم التنظيم التحضير كل شيء اللعب. اخي كما كنت نهضر لك مقبل كان عندي الحظ لعبت هنايا ولعبت لها. الاحترافيه كنت نهضر مع مقبل لو كوتش قلت له اون الجيري il y a tout pour réussir نحبوا ولا نكرهوا on a tous les moyens en Algérie pour devenir les stades. واش انت بلد كالجزائر ما نقدرش نديرها شاك ايكيب باغ اكزومبل دو دي ان كاي تشارج افيك لا دي ان سي جي اللي تراقب هذه الفرق. حنا الاحتراف رانا جايينو من الفوق. لازم الاحتراف تجيه بلا باز. لازم ندير اون دي ان سي جي هي اللي تراقب. حنا شفنا اون اوروب دي غران كلوب حبطوهم ils ont pas les moyens ils ont pas le budget bien sûr. هذه هي ساباس كي يعود عندك ان بون بيدجي تخدم لي زانستالاسيون اشاك. احنا ماناش ندومونديو باغ اكزومبل اشاك كلوب دير له كوم اون اوروب 7 تيران دونطرينمون ولا كذا. او موان اشاك كلوب الى ان تيران دونطرينمون. حنا شفناهم ساكن كاين دي جان اون الجيري. انا نحب نشوف لي جان هنايا نروح نشوف لي جان ونروح نشوف لا كاليتي ماشي سي با جيتي لي فلور سي لي جان الجيريان جو دي لا فيريتي. تشوفهم الشيخ ناصر لو جوار الجيريان دو 9 10 11 plein de qualité par rapport à l'Europe. ومن بعد يحبس ان سيرتان عبد الرؤوف اسمح لي قطعتك. كان عندي اون équipe nationale junior, on avait une bonne pépinière, il était chez moi, on avait une très bonne pépinière qu'on pouvait se qualifier, qu'on pouvait pas rater du tout. Et la Coupe du monde 2002 et la Coupe du monde 2006. هكذا. On avait une bonne pépinière. درنا un grand tournoi à l'époque avec sa génération, où on avait dominé le Maroc, l'Égypte, on avait dominé l'Afrique du Sud, y compris la Tunisie, الناس راحوا المونديال. يا للاسف الشديد les résultats ils sont là. تفضل. قلت لك 12 ans, 13 ans, jusqu'à 14 ans, 15 ans, le joueur algérien, entre guillemets, le Maghreb en général, il y a beaucoup de qualité par rapport à l'Européen. Mais là, pourquoi ils progressent? Ils ont les installations. وين ينطريني وحنا تروح تشوف كان عندي نروح من داك نشوف لي كلوب في حسين داي بوسقاطن في حسين داي نروح نشوف المدرب كيفاش تقدر تحسب ولا تحاكمه عنده 25 طفل ما كاش الاناره كيفاش يعرف هذا اللاعب هذا واسمه محمد هذا واسمه مصطفى ولا مصطفى خير بوعلم ما كاش امكانيات ما كاش امكانيات صافي دير ميم هذوما مساكن لي كلوب راهم يخدموا اون ديفيكولتي وحنا نهضروا على الاحتراف رانا كي نقدروا نقولوا رانا في لي فونداسيون نقدروا يكون عندنا ان كلير فورتين في الجزائر. بوركوا با بدينا ديجا الحمد لله ايزون في سيدي موسى ديجا سي لي جوار اللي راهم يجوا دوكا ايزون ان بو دو لا شانس بارابور لا جينيراسيون تاعنا اون فيت شاك جينيراسيون خير من الاخرى صافي بليزي بور الفوتبول الجيري. بوركوا با تو بو با فير كلير فونتين
تقدر يلي لي تيران فات. حنا المشكل دوكا تاع علاش ما نديروش؟ علاش ما نديروش؟ هادو هما المسؤولين اللي او بلاسي. يفو بوزي لي كيستيون. سي با زرابي عبد الرؤوف اللي يقول لك علاه. سي لي جون اللي دي جون بيان بلاسي. مي حنا باش نقدر نقول لك الامكانيات موجوده في الجزائر، موجوده، نقدروا نديروا احسن من كلير فونتين بويسك اون ا لي مويان. Si c'est un pays qui n'a pas les moyens, la غالب ما نقدروش. بصح l'Algérie c'est un pays qui a beaucoup de moyens. Et j'espère ان شاء الله كما نقولوا اليوم يسمعوا فينا يديروا الامكانيات لهاد الشباب، لان المستفيد الاكبر الرياضه الجزائريه. François, Pour corroborer tout cela, je pense que les clubs qui réussiront, ce sont les clubs dont les présidents sont des bâtisseurs. Tous les grands clubs dans le monde entier où le président a été un bâtisseur, et notamment Santiago Bernabéu, c'est un homme qui a bâti ce club-là. C'est l'investissement. Si on attend à droite, à gauche, parce que je suis en Algérie, je sais, ce sont les promesses, les rotés, toujours les trucs là. Mais je pense que c'est un président qui prend tout en main, lui-même, et qui bâtit ce club-là. Autrement, si on attend à droite, à gauche, bien sûr, je vis avec ça. Je vis, quand vous me parlez des structures, infrastructures, je suis dans un club à La Guatte, l'IRBL, et a plus de structures et d'infrastructures qu'à Le Mouloudia. Le Mouloudia, pourtant, je sais, si jamais j'ai gagné les titres, on était toujours à la merci des gens, d'entreprises qui pouvaient nous laisser s'entraîner s'entraîner la moitié d'un terrain. Et nota bene, on avait la finale ou la demi-finale. Et quand on soulève au 5 juillet 60-70 000 personnes, et qu'est-ce que... Il y a toujours ces formes-là. Vous ne pourrez réussir ici que si jamais vous tombez sur un président qui est bâtisseur et qui prend l'investissement et qui laisse quelque chose derrière lui. Manuela Moroz. On arrive au terme de l'émission. Le mot de la fin, Manuela Moroz, c'est pour vous. Premièrement, je souhaite le meilleur pour la Coupe du Monde, bien sûr. Et comme disait François, trouver quelqu'un qui puisse faire des jeunes Algériens les meilleurs joueurs du monde. Zarabi. اخويا كيما هنا اليوم الشعب هنا اليوم معنا 1 2 3 فيفا لالجيري. جيسبر ان شاء الله اون فا باسي او دوزيام تور ان شاء الله. François, le mot de la fin. Ici, non, moi je souhaite beaucoup de belles choses. C'est une grande compétition, l'Algérie. Je souhaite également que tous les gens soient vraiment joyeux. Voilà, c'est une compétition mondiale et que l'Algérie, que le drapeau algérien flotte très très haut dans le ciel. Nasreddine Baghdadi. Ce que je souhaite, moi par la même occasion au plateau, moi je lance un appel à tous les acteurs du football pour qu'ils éduquent. Ils éduquent la formation. Non, ils éduquent quand même leur entourage pour que le fair play soit total et halte à la violence. Car on aime العنف ماشي مليح في الاستاد. ونتمناو ان شاء الله الاب يروح مع وليده والوليد يروح مع باباه الاستاد باسكو سي با الكا مانون. وان شاء الله وان شاء الله وان شاء الله وان شاء الله لونغ في ابلا تي في ويكثر خيركم مع الدعوه. الله يسلمك. Manu, tu voulais dire quelque chose? Non, il me souhaite aussi longue vie à moi. Ah, ça va, très bien. Eh bien, moi, à mon tour de te dire merci, d'être venu. Merci beaucoup, Manu. Je suis très heureux de vous recevoir ici sur ce plateau Qanat El Bilad. Merci à Shukran Zarabi, Raouf. Très très bon défenseur. François, merci beaucoup. Nasreddine Baghdadi, shukran. ونشكر الجمهور اللي راهو على الشاشه يخزر فينا ويشجعنا كما نشجعوا كوب دي موند وما يشجعونا. فوالا ونشكر جمهورنا اللي راهو قاعد معنا وسهر معنا. ونقول لكم نلتقي ان شاء الله في الاسبوع المقبل. الى اللقاء.